mamibi kita. O Diyos, nahuli sa paladan mong apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan danay lugod na magtalubo sa bilang ni mga nagtutubod sa imo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Ako ang sarong bilanggo dahil sa kagurangnan, minahulit sa Indo. Mabuhay kamo na maninigo sa pamumuhay na pinag-apodan sa Indo. Magpamatinios-tiusan kamo sa pagkamuot, sa bilog na kapakumbabaan, kahuyuan asin pagkamatinios. Gibuha ang gabos nindong makakaya, tanganing mapadanay, ang pagkasararo sa espiritu, asin sa katuninongan na minabugkos sa Indo. Sarot sa nang hawak, sarot sa nang espiritu, siring na saro man sa naan paglaom na pinag-apudan sa Indo. Saro sa nang kagurangnan, saro sa nang pagtubod, saro sa nang pagbunyag, asin saro sa nang Diyos na Ama nin gabos. Urog sa gabos, huli sa gabos, asin yaon sa gabos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ini ang banwaan na buot makahiling kan sa imong lalawgon kagurangnan. Ini ang banwaan na buot makahiling kan sa imong lalawgon kagurangnan. Ang daga asin ang kapanoan kaiyan sa diri nin kagurangnan. Ang kinabahan patin ang mga nag-eerok dyan, siring man. Linarang niya ini sa ibabaw nin kadagatan, sa ibabaw nin katubigan, pinasararig niya iyan. Ini ang banwaan na buot makahiling kan sa imong lalawgon kagurangnan. Si Isay ang makasakat sa bukid nin kagurangnan. Si Isay ang matindog sa iyang banal na simbahan. Ang malinig na ang mga kamot, asin daing digta ang puso, anday nagmamaot nin karatan. Ini ang banwaan na buot makahiling kan sa imong lalawgon kagurangnan. Ini maako nin bidisyon hali sa kagurangnan, asin balos na hali sa Diyos na sa iyang paratubos. Siring kaiyan ang tao na nagahanap sa iya, nagahanap kan Diyos ni Jacob. Ini ang banwaan na buot makailing kan sa imong lalawgon kagurangnan. Matindog po ang gabos para sa liturhiya kan sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu.
Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa mga tao, "Kung kamo nakakahiling nin panganuron sa sulnopan, minasabi kamo, mauran, asin minauran. Kunan habagat minalampaw, minasabi kamo, mainit, asin talagang minainit. Hipokrita, natutuod nindo kung ano ang kahulugan kan mga nahihiling nindo sa daga, asin sa langit. Tadaw tadain nindo na sasabutan kung anong kahulugan kaining panahon ngunyan. Tadaw taday kamo nakakahatol kung ano ang dapat nagibuhon. Halimbawa, kung kaiba mo ang sa imong kaiwal pasiring sa hukom, hinguwahon mo makaligtas ka sa iya, mantang kamo naglalakaw sa dalan. Tibaad kung darahon ka sa atubang, kan hukom, asin itao ka kan hukom sa parabilanggo, asin ilaog ka sa bilangguan. Sinasabi ko sa imo, dai ka makakaluwas duman, sagkod mabayaran mo ang huring sentabo. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Importante po ba sa sarong Kristiyano na igwa kitang pakiaram sa mga nangyayari sa kapalibutan? Igwa akong sarong amigo na allergic sa anuman na manungod sa sosyedad o sa politika o sa current events. Pag yan ang topic, habo niya kaiyan. Nata, para sa iya, tanganing magin marhay siyang Kristiyano, tama nang nagsisimba saka nagpapangadji siya. Di niya kaipuhan maging imbuelto sa mga bagay sa sosyedad dahil para sa iya, kinabanon ini. I don't need to be involved in worldly matters. I don't need that to be holy. Garuba kong parte kan pagka-Kristiyano, an kinaban, an pagmakulog sa kapwa, pati ang sa diri niyang lawas. What does a healthy Christian life look like? An marhay pong Kristiyano, bako sa ng Biblia ang pigkakaptan sa kainaadalan. Totoo, we love the Word of God. But it is not enough to simply read and memorize sacred scripture. Kulang po kung arog sa nakaiyan ang paghiling ta sa pagtubod. Kung sa sarong kamot, yaon ang tataramon kan Diyos, dapat ang sarong kamot, igwaman kaput-kaput na saro pa. Ano po iyan? Ang dyaryo, ang bareta. Ining mga bareta na nangyayari sa kapalibutan, ang presenting kamugtakan kan kinakban. The Word of God on your right hand, and the signs of the times on your left. Mahalaga po na sa tuyang ibinabangga ang sa tuyang Catholic faith sa current events, tanganing nagigiyahan kita sa arualdaw. Sabi kan kagurangnan sa Ebanghelyo ngunyan, nauukodan nga ni nindo kung mauran o mainit sa paagi sana sa pagmasid kan direksyon kan hangin saka sa paghiling sa langit. Nata tadain nindo nasasabutan ang kahulugan kaining panahon. But sabihon, if we know how to read the changing of the weather, the changing of the climate, may mga tao kitang kamidbid na mga weather forecaster. Ano po? Kan nakaaging bagyo, kabisado ninda kung ano ang but sabihon, kan gustiness, kan northeast.
Mga termino manungod sa kapalibutan. Aram ninda na pag marumlom, mauran ngaya. Aram ninda na ang mga hayop sa kapalibutan, inot na nakakaaram kan changing of seasons. But do they know how to read the signs of the times? Do they know how to recognize God's presence? If we know how to read the changing of the weather, sabi kan kagurangnan, then we must also know how to recognize the presence of God. Isabuhay ang pagkakristyano sa tahaw kan realidad, kan arualdaw. We have a term for that in spirituality. We call it discernment. But sabihon, ang pag-atid-atid kan mga nangyayari, sa katapusan kan aldaw, binabalikan ang mga nangyari. What happened today? Where is the Lord inviting me? Dangan nagbabalanse kan mga options na igwasya. Tanganing mapili ang susug ng God sa kabutan kan mahal na Diyos. Discernment. Bakong garo water lily na nagsasabay lang sa agos kan buhay, bala na kung anong mangyari, di akong pakiaram kung anong igwa sa aga. Kasuarin po kamo last na nagdangog nin bareta, and we mean credible source of news, bakong hali sa TikTok o sa unverified source of news. Garo pakatapos pong masuppress ang sarong TV network, masakiton na para sa tuyaan mag-abang nin bareta. When was the last time that you truly sought to find news? On TV, sa radyo, sa internet? Kung hihilingon ta po ang kinabangon yan, sarong bagay ang malinaw, ang pagkabaranga kan mga tao. Yaon ang gyera asinan manlain-lain na kariribukan, manlain-lain na forma nin injustisya asin immoralidad, climate change asin mga kalamidad, migration and racism, maating eleksyon asin maluyang klase nin paggogobyerno. We see these bad news. Kaya kung pwede pa sana da imabukas na yung TV o madangog sa radyo ta, bad vibes. Mararaot lamang ang alaw kung kakadangog kan mga bareta. But the Lord is inviting us here in today's gospel. Know how to discern the signs of the times. Learn how to apply your Catholic faith in real life problems. Di po pwede na ang maray na Katoliko padulag-dulag sa kinakban. We have no choice. We're here in the world. We're here to evangelize. Ang simbahan na daina nagmimisyon, bako nang totoo sa original niyang intensyon. Jesus, before He left the world, sent us on mission. Now, how is God inviting you to respond to these challenges? How is He inviting us to look at these signs of the times? Digdi po sa inot na babasahon, tinatawan kita nin San Pablo, nin sarunggiya, kung paano ang pwede tang gibuhon. He has a suggestion. Sabi niya, paghinguwahan nindo, nadanay kamong nagkakasararo sa espiritu. Day nagpaparairiwal, kundi, sabi niya, magayon ang tataramon, nagpapatinius-tiusan. Gabus man kita maluya, gabus may pagkukulang, magpatinius-tiusan kamo. Because there is only one body, one Lord, one faith, and one baptism. Sa madaling sabi, iniimbitaran kita na magkaburunyog dahil magturugang man sana kita, asin kabtang kita, nin saro man sanang hawak ni Kristo. Mga tugang inipuan, hahagadon tang grasya sa misang ini. We are on our 7th day of our novena in honor of St. Jude. Hagadon ta sa mahal na Diyos, asin kisan Judas Tadeo, nalugod, magi kitang mga parapatuninong. Lord, make us peacemakers wherever you send us.
wherever we find ourselves, make us peacemakers. In a world that is very much divided, let us be champions of unity. Kung sa pamilya ta, dai nagkakauruyunan, siging iriwal, Lord, make me a channel of your peace. Make me a champion of unity. Dai nalugod ako magdugang, maggatong sa pag-iriwal mi. Ako na an mainot na mag-unat kan takyag to reach out in reconciliation, to forgive, even when I feel that they are wrong, even when I feel that I am right. Lord, make me a channel of your peace. Send me into the world. Dahil kun kaput-kaput ta ang Biblia sa tuong kamot, namumuot sa tataramon kan Dios, arual daw nagsisimba, nagtidebosyon kisan Judas asin sa mga santo. Dangan yaan sa ibong nakamot, ang dyaryo, ang bareta, ang sinyal kan mga panahon. Maging malinaw lugod sa sato, kung sain kita inaapudan kan Dios, kung sain niya kita pinagbubusol. Lord, make us good discerners of the times. Allow us to feel you. Allow us to listen to you. Dahil lugod kami magdulag sa kinakban. Dahil bago kami makapalangit, importanteng digdingo na kami. Sa kinakban, kami matalubo. Darhon tapo ngunyanan sa itong mga kahagadan bilang sarong komunidad sa mahal na Diyos. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, inanyugaan sa muyang pamibi. Para sa Santo Papa Francisco, mga obispo asin kapadian, tanganing danay sindang maging andam siring sa mga apostoles, sa pagsimbag sa mga pangapudan ni Diyos, na daing takot na utubunindaan sa indang mga katungdan, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, inanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na Kristiyano, tanganing dauguninda ang pagkabaranga asin maging sararo sa isip asin puso, siring sa enot ng mga komunidad, sa pamamayo kan mga apostoles, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, inanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos sa dai panakakamibid kay Kristo, tanganing madarasinda sa liwanag kan Ebanghelyo, sa paagi kan paarog nin mga Kristiyano, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, inanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na naghahanap nin kasimbagan sa mga kahapotan kan sa tuyang panahon, tanganing masabatan ninda ang taong matabang sa inda sa pagpahalaga sa tunay na kahulugan nin sa indang buhay, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, inanyugaan sa tuyang pamibi. Para sa tuya na nagkakatiripon digdi, na ining prosesong sinudal, magdara sa to sa hararong na komunyon na simbahan, pagpauswagon sa tuyang partisipasyon, asin maghanda sa tuya para sa misyon, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, inanyugaan sa muyang pamibi. Let us remember in our prayers our leaders and the electorate. May we grow in our desiring for good governance. Mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, inanyugaan sa muyang pamibi. Sa silensyo, pakirumdumpuan sa indong hinahagad sa nobenaryong ini. Pakirumduman ang mga tawong ipinangakong ipagpapangadyi. Kagurangnan, sa pagselebrar niya mo, kaining nobenaryo sa kaumawan ni San Judas Tadeo, hulikan sa iyang kabanalan na sinmarahay na halimbawa, lugod ang samuyang pagtubod maglaad, magliputo kan samong pagkamuot,
asin magsarig an samuyang paglaom, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa panikinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akuunan sa mong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kaining banal na misteryo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa apostoles an sa imong simbahan, tanganing ini, maging danay natanda kan sa imong kabanalan digdi sa daga, asin magtaonin langit nun nakatukduan sa gabus na tawo. Kaya ngunyan, asin sagkod paman, kaiba kan bilog na hukbo nin angheles, dusay sa imo as an isip, kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Vere sanctus es Domine, fons omnis sanctitatis, ec ergo dona quesumus spiritus tui rores sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi, cui cum passioni voluntaria traderetur, accepit panem, et gratias agens, fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes,
hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Similimodo, postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias agens, dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Mysterium Fidei. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Hirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urugnaan mga nagadan sa nag-aging baha, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles urugnan sa mong patron na si San Judas, asin nagabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mahal na Diyos sa mga tataramo na itinukdo kan aki niya. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan.
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. mga tugang uyas si Yesu Kristo, presente sa langit, presente man sa daga. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo. Tanganing ining sa mong ginibo sa paggalang kan pagsakit kan sa imong apostol, San Judas Tadeo, lugod magpadanay sa mo sa pagkamuot mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa indong presensya. Giraray ikapitong aldaw na po kan sa tong nobenaryo. Pigaan daman ta po ang satuyang selebrasyon sa Lunes, ang schedule siring sa Huwebes. Ang misa po kan sa tong obispo alas 5:30 na iyuman po ang deklarasyon kan shrinehood kaining satuyang simbahan. At present, there are 3 shrines in the diocese. Enot ang santuario kan Salvacion duman sa Horoan, ikadua ang santuario ni San Vicente sa San Vicente Tabaco, ikatulo ining Padre Pio, santuario dyan sa Rawis, asin kita po ang ikaapat. Dakula pong kaugmahan asin biyaya para sa satuyang komunidad na maibukas ang simbahan ta sa bilog na diocese. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo asinan sa indong mga pamilya, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva San Judas Tadeo! Viva! Viva sa muyang patron! Viva!